rääkis koolipoistest, rääkis soomusrongidest, Liivamäe lahingust ja Sinimägedest. Aastatud Saarde vallavanem, volikogu esimees ja kohalviibijad. Täpselt nii kõlavad sõnad kohaliku bändi Minu kamp laulust Kui olin veel. Täna me ei räägi ei soomusrongidest, Sinimägedest, vaid kangelastest, kes täpselt 80 aastat tagasi siinsamas Liivamäel andsid enda panuse lahingust Punamäe vastu. Sõna saab Saarde volikogu esimees proua Kadri Aia-Viik. Austatud kohalviibijad, vallavanem. Täna me seisame siin mälestusristi juures üsna rahus ja vaikuses. Aga 80 aastat tagasi oli siinsed teeääred ja metsavahed täis inimesi, vabatahtlikke kaitseliitlasi, kes ootasid südamevärinal Pärnu poolt tulevat hävituspataljoni, et võtta vastu see lahing ja jätta kodud endale ja jätta majad põletamata. See lahing võeti siin metsa vahel vastu. Ja see põhjus oli selles, et Saksamaa ja Nõukogude Liidu vahel oli alanud sõda ja Saksa väed liikusid jõuliselt Baltimaade poole ja oli tärganud lootus saada tagasi oma Eesti Vabariik. Punast terrorit olid inimesed näinud juba küll. Väga paljud olid küüditatud, arreteeritud, vangi viidud. Inimestes ei olnud illusioone, mida punane võim nende kodude ja nende inimestega teeb. Ja kui Jossif Stalin oma 3. juuli kõnes ütles, et Saksa vägedele tuleb jätta põletatud maa, siis see tähendas seda, et kui inimesed nüüd ja kohe ja praegu ei tegutse, siis jäetaksegi Saksa võimudele põletatud maa ja see tähendab seda, et põletatakse nende kodusid, nende ettevõtteid, nende elupaiku, nende ärisid ja kõik see tuleks pärast uuesti nende higi ja vaevaga ka üles ehitada. Selliseid lahinguid nagu Liivamäe lahing hakati kutsuma suvelahinguteks ja neid toimus üle Eesti mitmel pool, kus metsavennad, kaitseliitlased, kohalikud inimesed võtsid punaste käest tagasi oma võimu, oma vallamajad, taastasid endise korra ja olid sellega juba valmis, et Eesti Vabariik uuesti ellu äratada. Nii ka siin see lahing võeti väärikalt vastu. Kergelt ära seda ei antud ja kuna punase terrori suhtes ei ole ka mingeid illusioone, siis hävituspataljon oli kaasanud ka Pärnumaa koolipoisse, kes saadeti siia eesliinile ja kes väga paljud ka nendest langesid. Nendel ei olnud mitte mingisuguseid poliitilisi tahtmisi tulla Kilingi-Nõmme midagi vabastama või kedagi alistama. Neile öeldi, et tuleb lihtsalt tulla ja vaadata ja kord jälle majja lüüa ja nii nad siia sattusidki ja tihti ka nii nad siin ka surma said. Pealträägijad räägivad sellest, kuidas pärast viidi veoauto kastis minema siit langenuid ja kuidas veri nirises teele. Neid pilte ei oskakski tänasel päeval ega sellel teel ega sellel kohal siin ette kujutada. Ja kui nüüd küsida, et 7. juulil juba jõudsid Saksa väed Pärnusse, siinne lahing löödi tagasi, saadeti uus, eestlased olid sunnitud taanduma, ei aidanud ka enam esimesse lahingusse appi tulnud Voltveti metsakooli ega piirivalveväed. Lind langes jälle punaste kätte ja päädis sellega, et paljud kätte saadud haavatud lasti maha ja Kiriku tänav põletati praktiliselt täielikult maha. Ja kui nüüd küsida, et kas kõik need ohverdused olid seda väärt, kui juba 7. juulil jõudsid Saksa väed Pärnusse, et kas vabadust ei oleks võinud maas istudes ja oodates lihtsalt olla, siis vastus on see, et need inimesed tundsid oma südames ja teadsid, mida nad teevad. Nad olid valmis võitlema oma vabaduse eest ja vabadust ei saada istudes, vaid vabadust tuleb võideldes. Au langenud kangelastele! Vaid tegi seda ka juba vabadussõjas. Ja ma loen ette teile selle vägiteo kirjelduse, mille tõttu major Lillele
sai Vabaduse Risti. 20. mail 1919. aasta juunil Lemsalu linna all läks Saksa Landeswehril korda meie roodude eesliinist läbi murda ja suurema kolonniga 3 roodu ehk 3 kompaniid meie seisukohtadele selja taha 3 versta sügavuselt tungida. Et roodud laiali pillatud seisivad, telefoniühendus vaenlase suurtüki tule läbi katkestatud, ratsaside aga puudus, oli seisukord äärmiselt kriitiline. Lilleleht, kes oma rooduga pataljoni reservis seisis, sai läbi murdnud vaenlasele vastu saadetud oma rooduga. Orgo mööda ja põõsaste vahelt hiilis ta oma rooduga vaenlasele lähedale. Viimane avas ägeda suurtüki, kuulipildujate ja püssitule roodu peale. Vaatamata sellest viis Lilleleht tormates ise eel oma roodu hurraahüüdega 3-kordselt suurema vaenlase kallale. Sai käest haavata, kuid juhatas roodu, kuni vaenlane lõplikult taganes. Seisukord ei olnud mitte üksinda päästetud, vaid vaenlaselt võeti veel 4 kuulipildujat ära. Ja lahinguväljale jäi aga suurem arv vaenlase surnukehasid. Aitäh! Tere, siia kogunenud rahvas! Olen ka selle lahingu kohta lugenud, püüdnud aru saada, miks need inimesed selle lahingu ette valmistasid, läbi viisid ja miks nendest palju aega ei räägitud. Täna ma ütlen, et esindan Leegioni sõprade klubi, kes on tulnud austama neid kangelasi, kes sõja alguses suutsid oma vapruse tahtejõuga vaenlasele vastu hakata. Mina olen kapten Alar Ehala, olen ise kaitseliitlane küll Harju malevas, aga ütlen, et klubi, Leegioni sõprade klubi on just loodud nende inimeste austamiseks ja nende inimeste mälestamiseks, kes langesid, sest neid, kes veel elus on üksik. Minu teada vist on palju. Jah, ta on alla 10, on see. Kindlasti ei olnud siin suurt hulka väge. Neid oli siin algselt kuskil 70 ringis. Mingisugusel ajal oli võib-olla kuni 100, teiselt poolt oli kuni 400. Ja kõige niisugusem seik, mis siis, kui esimene rünnak oli tagasi löödud, siis leiti, et kanti ette Pärnus, hävituspataljon kandis ette, et Kilingi-Nõmme on maandatud sakslaste eriüksused, et neil ei ole seal võimalik mitte kuidagi seda Kilingi-Nõmmet tagasi võtta. Siis saadeti muidugi uus üksus. Ja niisugune oli see sõda. Neid inimesi ei olnud rohkem alguses kui praegu neid siin. Et see on juba kangelastegu, sest nad teadsid, et hävituspataljoni on nagu mustmiljon. Ma ei saa aru nendest Eesti inimestest, kes hävituspataljoni pool võitlesid. Kas nad tõesti võitlesid, neid sunniti võib-olla, aga ma ei saa aru sellest, et kui siin sunnitakse nii-öelda vennatapusõtta. See ei ole ühe sõduri või siis sõduriks saava noore
loomuses. Ja täna see on hea, et meenutatakse just neid hetki, kus kohas eestlaste võitlusvaim sai välja näidatud. Ja tänan Kilingi-Nõmme rahvast, et teil see üritus toimub, et see toimub iga-aastaselt. Ja suur tänu Isamaa ees. Tervist! Ma ei saa ennast lugeda selle kandi inimeseks, aga ma pean tunnistama, et mu lapsepõlve jutud väga paljuski olid seotud just kõige sellega, mis siin on. Kuna mu ema sattus 18-aastaselt sellesama lahingu eesliinile koos ühe teise neiuga, Heli Reilent oli ta nimi sel ajal, siis nii-öelda ilma igasuguse eelkoolituseta ja praktikata sanitariks. Hiljem 2011 ei olnud ta sugugi rahul sellega, mida lehtedes kirjutati sellest lahingust, et seal on küll liialdatud, küll vähendatud ja siis ta otsustas ja kirjutas loo Liivamäe lahing, nagu mina seda mäletan, mis andis võib-olla mingi pilgi ja ettekujutuse noore neiu mälestustest. Me oleme palju korda siin käinud, ta on rääkinud, mis on tulnud, puid ei olnud, mis toimus, kus seoti, kes sai haavata. Ka tema jutustustes on täpselt see veoauto, kus siis veri sealt ririses välja ja nii edasi. Fakt on see, et need 2 päeva jätsid Kilingi-Nõmme inimeste südamesse ja elule väga suure jälje, seepärast, et järgmisel päeval ju toimus suur tulekahju. Ja see mõjus ta elu lõpuni, ta suri 91 aastat. Nüüd on küsimus sellest, et 80 aastat on möödas ja väga paljud küsivad, aga milleks? Kuulge, see oli nii ammu, unustage ära. Ma arvan, et see on just vale mõtlemine. Et seda välestamist, mis te siin teete ja ma loodan, et ka tulevikus ei tehta mitte vanakeste jaoks, kes mäletavad võib-olla ise, aga seda tehakse just laste jaoks, nende noorte jaoks, kes siin on ja seal. Seepärast, et kui kaob ära niisugust asjade mäletamine, kus noored poisid ja tüdrukud sõna otsa mõttes ennast ohverdavalt lahingusse läksid, siis ausalt öeldes, kui järgmine lahing kunagi ette tuleb, mis on põhjus, miks nad peaksid minema. Ja seepärast olen ma eriti tänulik Harvile ja Heimole, kes on sellele asjale väga suure kaalu andnud täna hommikul ja pühapäeva hommikul paljud inimesed kaugetest Eesti paikadest siia kohale tulnud, nii et kes kaotab mälu, kaotab tuleviku. Et see on nagu päris selge. Ja Liivamäe lahing on just siin kohaliku rahva ja Kilingi-Nõmme üks ajaloolisi selliseid sündmusi, mille üle maksab uhke olla. Ja ei ole midagi väärikamat kui uhke kodanik. Nii et suur tänu kõigile, kes selle organiseerisid ja loodame, et kunagi tulevikus selle koha peal teist risti panna ei tuleks. Aitäh teile! Täpselt 5 aastat tagasi, 4. juulil 2016 tegin ma 11. klassis selle samas infostendi, sellepärast, et see, mis on nii uhkelt tulnud, see võiks ka uhkelt väljas olla, et mitte väike info paku peal, suur asi seina peal.
ja kui ma tutvusin proua Leonida Rebase mälestustega, siis kui ma seda lugesin, siis see oli täpselt see moment, et ma olen sealsamas koha peal ise. Ja eile külastades oma vana-vanaema, rääkis ta, kuidas tema kui 7-aastane tütarlaps Lodja külas nägi, kui kass ai-ai sõitsid mööda, koolibussid sõitsid mööda, sõdurid peal. Ja kui Kilingi-Nõmmes algas Liivamäe lahing, siis Lodja küll oli kuulda, et huvitav, nii-öelda proua Hilda Song mõtles, huvitav, mida need seal Kilingi-Nõmmes ehitavad. Et tal oli isa läinud Kilingi-Nõmme suitsu järgi, see, kuidas ta koju jõudis, seda ei osanud isaga seletada. Ütles, et sõda käib ja siit nii-öelda mööda enam tagasi ei saanud. Et mälestused on need, mida tuleb mäletada. Ja sellepärast ka järgnevalt palun siia enda kooli loovtöö siis valmistanud pingiõpilase Heimo Meola, härra Raul Rebase ja Saarde vallavanema. Järgmiseks asetab Pärja Kaitseliidu Pärnumaa maleva poolt ringkonna vee peal ja Naiskodukaitse Saarde jaoskonna esinaine. Saarde valla poolt asetab Pärja volikogu esimees ja Saarde vallavanem. Järgnevalt on võimalik kõigil soovijatel asetada pärg vangalaste mälestuseks.